Mwatambulwa kumusanza kwesu gwalongo tuzumana na mulwendo lwesu akabhukuka Uli Muzubo Nzi kabhukuka kalembwa aba AW Jitauka mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 7 koti mubuza bwasunu tulazumanana akulanganya Cibalo 8 mahina monse mumikowa ya bantu chintu chiphatika phati bantu tabaide kuulikwa mahina kutekwa kabaitihigwa mbulimbo tuulika babwa ang'ombe mahina abantu kuli nchaamba jimwe chindi alo mahina ababwa inga kuli nchaamba mbuli kuti muntu waulika kabwa kakwe kuti munzi wa bunjaga oyu muntu usendere habiya waambira basi muzinyina kuti omuno munzi kuli bunjaga bunji alo mahina abantu mbubwena ajisi hintu haamba aumwi mukowa uli jisi mahinawo ulike gunyina mumwi mukowa mwajanwa pe guti mwahwa muntu ujisi hina lyanu lyanguli amu mubuhe mumukowa wagwe jimwi chindi mulajana kuti musazi nyoko mahina tajitwi ulikwa mbuli hina lye Jitauka ndya mukowa bayuni bajikombo choko momba abobo kuti ndahwa muntu witwa hina eli ndati musazima nchoveni kwali amwi mahina abuleya atali amukowa omwepe ngabuleya guhumbwa wayanda waulika mbuli mutinta ndi hina lya buleya akumwi kuchisi nkoya uyakujana kuli utegwa mutinta eli hina tali twambiri mukowa pe pesa alyalo guli ncho lyamba nokuba uti ndya buleya mahina manji abuleya guli nchaamba tauli kwibiyo kuhumbwa pe bantu banji baitihigwa mahina abuleya mbuli milimo nzala mijelo junza jimuka malilwe nkolola busiku joleha amwi manji onse mahina aya guli nchaamba nozuboya mukamambo atugole mponawa koti atukauswanga nali muhiki ibola mu Cibalo 9 mbubo